Du, wenn mer grad beinanner sitzen, machen mer glei unser Englisch. Was für Englisch? Ja, was für Englisch? Wir haben ausgemacht, dass wir jede Woche einmal Englisch üben. Weißt, jede Woche einmal. Haben wir nicht, hast du ausgemacht, hab ich nicht ausgemacht. Ja, aber warum denn? Warum? Ja, wer wollt nach Thailand fliegen? Ja. Ich? Ja, du wolltst nach Thailand fliegen. Und da unten, da musst du Englisch reden. Warum? Weil die koi Boarisch verstehn in Thailand. Gar keiner? Ja, mal aa, zwo vielleicht. Ja, dann gehn mer halt zu denen. Ja, weißt du, wo die zwo han? Ja. Und wenn du woanders dann Durscht kriegst, wo bestellst denn dann dei Bier? Ja. Im Flieger geht's ja schon los. Wo möchtst du denn im Flieger dei Bier bestellen? Haben die im Flieger Bier? Ja, na freilich. Gnua? Ja, ob's jetzt gnua für uns, mei, e Stund werd des schon glangen. Also für den ersten Durscht. Aber sobald du da aussteigst, musst du Englisch. Und heut hab ich mir gedacht, machen wir mal Gegenteil. Von was? Ja, Englisch. Ja, was ist Gegenteil von Englisch? Na, Boarisch, oder? Auf Englisch. Ich sag ein englisches Wort und du sagst das englische Gegenteil dazu. Englisch, also Gegenteil. Jetzt, wir machen ein Beispiel. Für die machen wir ein Beispiel. Also ich sag jetzt zum Beispiel right, dann sagst du left. Was ist denn right? Was ist denn left? Ja, right ist rechts. Jetzt, Sepp, jetzt sei mal net bös. Right, rechts. So, dann sagst du. Mir auch klar. Links, sagst du left. Ja, das ist mir auch klar. Ja, ist so. Ja, also ja, dann hast du's ja eh verstanden. So, dann machen wir das nächste. High. Left. Na, du Esel, high, also hoch. Also was anderes. Machen wir nur cold. Friert's dich, oder was? Na, cold. Das englische Wort. Also kalt, cold, sagst du, das Gegenteil ist? Left. Nein! Herrgott, ich weiß nicht. Das ist mir zu einfach. Ja, mach mal was anderes.